Sada Timotius tolu ayat sada hata kaposan doon ulau na rin gando pinangido ni namangalui kasih wow. Sada Timotius tolu ayat 2 dibaheni unang maadong dapat sisusrahan di situa harajani sada boru-boru may bana mar pangoptik mar roha mar hapat tunon nalas roha martamue namalo manajari. Sada Timotius tolu ayat 3 unang masisungtua unang pangalisingi alay na lakok pardami jala simpolan di perak. Sada Timotius tolu ayat 4 sana 2 ayat 5 namalo makarajai dungan nasabagas para nakon siuloy ajar mardongan sandok hahormato ay mono sonboto mangarajai isi bagasna usang dia ma paguretoreon na ulian di bata. Sada Timotius 4 ayat 14-15 unang niang roham disilehon-lehon na dihoi na pinasa tuho maranurirano dohot pangapeot tangan sianak kasitua ima pasari-sari ima parangehon asa patar di ida sude aneahan mi. 2 Timotius 4 ayat 5 alayang goho sadok unang mamaruk roham taon najati radoti natama ulaw ni parbarita nauli sahat pula tohonan mi. Ope alidungan na hinahulungan na itakas botoon nami burju ni roham mga radoti ulaw na hasitwaw ni dibahini alusima sukun-sukuna naulodoho marparangihon parangi na tamani julo ni debata doho di julo ni julma naulodoho majalo ulang hasituaw na upadodorobeng tuhamu naulodoho mga radoti suday siya nasa roha doho siya nasa bugo ata ni debata atong molonay sa daroham manguluy dohot marfadaton sudenay di juro ni debata dohot donganon dogma olo. Atong masih jalangan tanang mahita pabuahot ni badan munay jala pabua na ulo hamu mangula-ulaw ni debata rap dohot kami. Ayat hasituaw di situa Hendra Kristopel Sibarani dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan kamu akan menerimanya. Surat di Matius 21 ayat 22. Saya diparohai Tuhan debata aman itu hata Yesus Kristus maho marhite-hite to di porbadia asa margogo jala burjuho di siulaonmu na pinasaha tuho sadarihon asa dapotan hangulua ko sugot rap dohot akka na pinasaha tuho muti Tuhan debata maho disodako Tuhan debata mamuhi na tuho
damina tutod din. Amen. Asa menjadi ulaun tu nasida.